Alelouya. Frères et sœurs en Christ, bonjour et bienvenue dans la présence de Dieu. Amen. E li touzour enn gran lazwa kan la nou reini dans le nom de Jésus et pour le nom de Jésus. E nou dir mersi Lesegner pou tou seki li pe fer, malgre bann letan difisil, me nou Bondie, li touzour lemem, hier, aujourd'hui, éternellement. Alléluia. Notre Dieu, notre Père, nou le dir twa mersi. Nou donn twa tou laglwar pou tou seki to ete, pou tou seki to'nn fer. Nou rekonet to grander, nou rekonet to pwisans, to manifisans, o Die. Nou rekonet, Segner, ki to touzour lemem. To le Die ki sanz bann sirkonstans, o Die. Alelouya. Me twa, to napa sanze. Mersi, Segner, pou nou lafwa dan le nom de Jésus, lafwa dan le sang de Jésus. E gran Sintespri, nou invit twa pran tout laplas se matin. Diriz nou, kondir nou tomem, koz atraver de nou, sant atraver de nou, pans atraver de nou. Alelouya. E tou seki nou pe le, Segner, seki nou trouv le nom de Jésus-Christ et glorifie. Mersi pou to prezans, Segner, to prezans ki anvayir se lie, to prezans dan nou lavi, Segner, ki pou tous lavi lezot personn la, ki pou ekout nou, Segner mon Die, alelouya, parski se to parol ki nou pou prese. E nou kone, Segner mon Die, ki to parol, li pa pou retourn a twa san ki li fer travay ki bizin dan lavi de sak personn ki pou ekoute e dan nou prop lavi. Au nom de Jésus. Mersi, Segner. Amen. Tomem Lalfa e Lomega, nou ador twa, Segner, et to digne d'être loué. Tomem Lalfa e Lomega, nou ador twa, Segner, et to digne d'être loué. Nou donn twa tou Louange à Jésus. Honneur à Jésus. Puissance à Jésus. Alléluia. Alléluia. Nou rekonet to prezans, Seigneur. Oh Seigneur, nou loue twa, Seigneur mon Dieu, de seki nou rekonet, Seigneur. Oh, ki to an nou e nou avek twa, Seigneur. To an nou e to odedan de nou, to agir atraver de nou. Alléluia. E deza to pe agir, Seigneur. Deza to Lespri pe mouvoir, Seigneur. Deza to Lespri pe touse, oh Dieu. Alléluia. Alléluia. Gloire à toi, gloire à toi, gloire à toi. Tou seki nou ena, tou seki nou ete, Seigneur, nou rekonet to lagras, nou rekonet to pwisans, nou rekonet to lame lor nou, Seigneur. Alléluia. Mersi, Seigneur. Mersi, mon Dieu. Mersi, Papa. Mersi, Papa. Mersi pou lonksion ki to'nn met dan nou lavi, Seigneur. To'nn oinn nou, Seigneur. Alléluia. Alléluia. Gloire à Jésus. Mersi, Seigneur. E se matin ankor, nou la pou aport zot laparol de Die, pou ankouraz zot e pou permet laparol de Die tir zot dan leta kot zot ete e amenn zot dan leta ki Bondie inn dir. Zot kone, dan sa mond ki nou pe viv la, e lemond kapav donn boukou solision, me nou, nou repons li trouv an Zezi, nou solision li trouv an Zezi e dan so parol la. Mo pe lir dan Zak, le chapitre 1er, le verset 2. Li dir, « Mes frères, regardez comme un sujet de joie complète les diverses épreuves auxquelles vous pouvez être disposés, sachant que l'épreuve de votre foi produit la patience. Mais il faut que la patience accomplisse parfaitement son œuvre, afin que vous soyez parfaits et accomplis sans faillir en rien. » Die so plan pou nou, seki nou napa fayir an rien. Me pouki nou pa fayir, seki kan nou pas par bann leprev, seki fode pa ki nou pitie noumem, nou lamant lor nou sor, me okontrer, se dan sa moman la ki nou bizin exers nou lafwa. Nou lizie, kouma Labib dir nou, nou lizie li bizin fixe lor Zezi. Nou lizie fixe lor Zezi, se nou lizie, nou fixe nou lor seki laparol de Die dir. E verse 12, li pou dir nou, « Heureux l'homme qui supporte patiemment la tentation, car après avoir été éprouvé, il recevra la couronne de vie et que le Seigneur a promise à ceux qui l'aiment. » Ena enn rekonpans pou tou seki, atraver bann leprev, hein, tantasion, ena enn lot mo kot nou kapav dir, hein, leprev, bann leprev ki nou pe fer fas, sa, seki, hein, ena bann rekonpans. Savedir kan nou mintenir ferm lor nou desizion, ferm lor laparol de Die, seki promes la, li bizin realize li. La, inn ariv le moman kot nou bizin met lafwa, hein, lafwa dan laparol de Die. E zot pe gagn sifizaman mesaz dan le dimans, kot la le paster li pe koz lor lafwa, kouma nou bizin grandir, bann obstak a lafwa. Alor se matin, seki nou le kontigne dan mem direksion, seki nou le gagn viktwar. E dan le verse 16, li pou dir nou, « Ne vous y trompez pas, mes frères bien-aimés. Toute grâce excellente et tout don parfait descendent d'en haut du Père des lumières, chez lequel il n'y a ni changement ni ombre de variation. » Il nous a régénérés, il nous a engendrés selon sa volonté par la parole de vérité, afin que nous soyons en quelque sorte les prémices de ses créatures. Alor, nou bann kreatir de Die, hein, se Die ki finn anzandre nou. E par ki Die finn anzandre nou, se par so parol la. Laparol inkoriptib. Laparol ki ena lapwisans pou transform nou lavi, geri nou nam, delivre nou, donn nou lafors dan ninport ki sitiasion ki nou kapav fer fas. E se pou sela, se matin, nou le les nou et anrisi par bann parol dankourazman. Me avan ki mo pou donn zot bann parol dankourazman, ena boukou kestion ki an se moman dimoun pe poze. Noumem, li arive, nou poz bann kestion, me selman nou bizin regle nou kestion, nou regle li dapre laparol de Die, nou pran repons ki laparol de Die donn nou. Alor, ena bann dimoun, zot kapav dir, seki dan sa bann moman difisil la, zot kapav trouv zot, zot mem zot kapav poz zot bann kestion, ki mo ete? Ki mo ete? Me Labib donn nou enn repons, nou enn anfan de Die. Nou finn et anzandre par laparol de laverite. Alor, seki ve dir, kinport seki ariv nou, seki nou, nou bizin tourn nou. Nou pena swa, nou, nou pena swa. Nou pena swa kot nou ete, seki nou, nou bizin tourn nou direkteman dan laparol de Die. E ena kapav dir, kifer, hein, se a mwa ki tou sa bann kiksoz la pe arive. Si mwa, mo pe kapav, par mo lafwa dan laparol de Die, dan le nom de Jésus, dan le sang de Jésus, mo pe kapav fer fas bann sitiasion, me mo met mwa osi dan laplas bann kikenn ki pe lite pou viv, bann kikenn ki pa kone ki pou fer dan sa bann sitiasion la. Alor, se pou sela ki nou pe aprann zot laparol de Die. Ena ki trouv zot ki, zot trouv zot dan bann, zot lavi pena sans. Parfwa mem, avan konfinnman mem, ena bann kikenn kan zot vinn linpozision de me, zot dir, kifer mo pe viv? Mo pe viv e mo pa kone kifer. Kifer mo pe viv? Mo lavi pena okenn sans sa. Me Labib dir nou ki nou lavi ena enn sans an Zezi Kris. Li ena enn sans. Alor, si ou enn anfan de Die, fode pa ki ou les ou et antrene par le dekourazman. Dekourazman, tou dimoun fer fas dekourazman, me selman nou ena sa kapasite pou nou pa res dan leta kot nou ete. Se sa ki inportan. Nou fer fas, nou tou, tou dimoun ki lor later, lemond antie pe fer fas mem sitiasion, me nou, antan ki anfan de Die, nou bizin, kouma Labib dir nou, nou bizin plonz le regar dan lalwa parfet. Lalwa parfet, se laparol de Die, hein, ki pou tir nou dan leta. Alor, si ou trouv ou dan dekourazman, se ki ou bizin resezi ou. Non, Die pa'nn apel mwa pou res dan dekourazman. Dekourazman to'nn vini, se ki to bizin ale. Ena mem ki kapav dan sa moman la, ena mem nou finn gagn kontak, hein, kot la, zot santi zot depresif, hein, e zot pe rod swisid zot. E zot pou trouve ki dan sa mond la, a Moris mem, hein, kouma nou pe tann, e malgre le gouvernman pe sov nou, pe dir nou res dan lakaz pou ki nou pa atenn avek sa bann viris la, me nou trouve ki dan lakaz, bann dimoun, zot mem pe touy zot kamarad. Seki montre nou, seki lediab, li pa per nanye, li pe azir, li. Kot li gagn kikenn, kot li trouv lokazion pou li rant dan lavi enn kikenn, li pou rantre. Kot li gagn lokazion pou li servi enn kikenn, li pou servi li. Alor nou, la nou pe koze antan ki anfan de Die. Parski kan Zak li koze, li pou dir, frère, mes frères, mes frères, mes sœurs, hein? Li dir, regardez comme un sujet de joie complète les diverses épreuves auxquelles vous pouvez être exposés. Seki ve dir, nou kapav et expoze a divers eprev, me solision la, li la, repons la, li la, parski kifer, se nou ki pran desizion e se nou ki swazir, hein, ki nou pou fer. Res dan sa leta la, apitwaye nou lor nou sor, ou nou regard laparol de Die ki dir nou ki ena semin sorti. Laparol de Die donn nou semin pou nou sorti. Li pa pou dir nou to tro feb, non. Labib dir nou koumsa, kan nou feb, lerla nou bizin dir ki nou for. E nou kapav trouv nou dan bann leta mizerab, malgre ki nou ena tou kiksoz. Parski kifer, sa presion ki ena dan latmosfer la, li atak tou dimoun sa. Me, kouma mo'nn fek dir zot, seki nou ena kapasite nou pou tir nou sou sa latmosfer la. Nou, nou kapav transform latmosfer nou lakaz. Nou kapav tir nou nam dan sa bann leta de depresion la. Nou kapav tir nou dan sa bann leta mizerab la. Zot kone, enn dimoun li kapav ena tou kiksoz. E dayer nou'nn tann li, tou kiksoz. Zot dir mwa zot ena lakaz, zot ena tou kiksoz. Me seki pe pase dan zot lavi, seki zot mem pa ariv konpran. Alor seki mwa mo le dir zot, seki nou kapav. Nou kapav. Nou dir nou Bondie kapav. Alor, par noumem, nou pa pou kapav fer li. Me sa Bondie ki'nn dir ki par lapwisans ki azir odedan de nou, li kapav fer infiniman odela seki nou demande, seki nou kapav imazine, sa Bondie la, nou, nou bizin tourn nou regar ver li. Nou bizin tourn nou ver laparol de Die. Laparol de Die. Dan sa moman la, tou dimoun pe priye. Me ou kapav pe priye, me ou kapav pe priye, ou pa pe priye selon laparol de Die, ou pa pe priye selon lavolonte de Die, ou kapav pe priye avek bann panse negatif, e leta de ou nam, li pe anpes ou lespri azir. Me Labib dir nou, pa mars par nou nam, pa mars par seki nou resanti. Me laparol de Die dir nou, nou mars par nou lespri. Alor, seki pou rann nou for, se kan la nou permet nou lintelizans et renouvle par laparol de Die. Nou koz a nou nam ki li pa gagn drwa res gard nou dan sa leta la. Amen. Zot pou dir mwa, be kouma ou kapav fer sa? Me parski kan nou pe lir laparol de Die, seki li dir nou ki nou ete. Taler mo pou donn zot kelke verse. Mintnan, sitiasion difisil, dimoun la pe fer fas. Li pe fer fas sa. Ena bann madam ki zot trouv zot abandone. Ena ki zot la dan lakaz, zot agase, zot fristre, hein? Parfwa mem, ena bann zanfan mem ki pey lepo kase. Alor, seki nou, nou bizin resezi nou, hein? Nou bizin resezi nou. Ena dir, kifer, kifer, kifer mo dan sa mond la, hein? Kifer mo pe santi mwa tousel la? Labib pa'nn dir nou, nou tousel. Zezi Kris dir, li avek nou toulezour ziska lafin dimond. Dimoun pe koz lafin dimond, me nou pankor ariv lafin dimond, seki vedir nou ankor kapav fer kiksoz. Kouma lemond dir, tan ki ena lavi, ena lespwar. Be nou, nou pa pe fer kouma lemond, nou. Nou lavi, li baze lor seki Bondie inn dir. E seki Bondie inn dir, samem ki pou arive. E kan nou aplik laparol de Die dan nou lavi, seki nou pou gagn rezilta ki bizin. Parey kouma kan nou met, nou pran delo avek disik, li vinn delo sikre, li pa pou sanze. 2020, li pa pou sanze, konfinnman, li pa pou sanze, li pou res parey. Me laparol de Die, si parey, li napa sanze. Hein, li napa sanze. Ena pe dir koumsa, mo pe serse partou, mo pe serse partou, mo pa pe trouve. Non, Labib, li pe sers Die, li pe sers Die. Ena ankor pe rod laverite. Malgre li enn kretien, li dir li pe ankor pe rod laverite. Ou pa pou gagn enn lot laverite. Me lediab pou donn ou so verite pou li, hein, ki pou detrir e pou detourn nou panse. Me Labib dir nou koumsa, nou Bondie, li napa lwin avek nou. Li an nou, li avek nou. E li azir. Kouma ou kriye, li tande li. Labib dir nou, kan lezis li kriye, Leternel li tande e li delivre li de tou so bann detres. E Labib dir nou, kan nou tourn ver li leregar, nou bann kikenn reyonan de zwa. Alor, seki lakoz samem ki nou bizin, bann sitiasion ki nou pe fer fas, bann lopresion ki ou pe fer fas, kot la ou santi ou konprese dan lakaz, met ou konfians dan Bondie. Fer li avek zwa. Hein, kouma inn dir, hein, enn zwa konplet. Hein? Fer sa zwa la, li pa kelkepar kot ou bizin apel li pou li vini. Sa lazwa la, li deza dan ou lespri. Seki vedir, ou bizin ranim sa lazwa la. Ou bizin ranim ou la. Ou pe trouble, ou pa kone ki ou pe fer. Non, ou kapav, ou kapav. Bondie inn rann nou kapav. E dan Labib pa dir nou koumsa, kan nou feb, nou bizin kontign dir nou feb. Kan nou malad, nou kontign dir nou malad. Non, li dir kan nou feb, nou bizin dir nou for. Se sa langaz de rasete. Alor, antan ki anfan de Die, seki ou bizin vey lor ou langaz. Ou bizin, malgre sitiasion la, li pe paret difisil, koumsi dire pena semin sorti, me kan ou tourn ver Die leregar, ou pou bann kikenn reyonan de zwa. Se sa ou lesperans sa. E se koumsa ki ou bizin met ou lafwa an aksion. Dan ninport ki sitiasion, Die inn fini prepar sa semin la. Limem nou Baal Perazim. Kot pena semin, li ouver semin. Alor, nou pa pe dir bann kiksoz pou rekonfort ou, enn konsolasion, me li enn realite. Parski nou trouv, ena bann dimoun dan Labib inn dir, hein, kouma Zob mem li'nn dir, kifer li ti modi zour so nesans, hein, akoz bann sitiasion ki arive. Alor, ou si inn arive, ou'nn modi le zour de ou nesans, ou pe dir pa kone kifer ou lor sa later la, kifer ou pe viv. Non, seki ou bizin repanti lor la. Ou bizin debaras ou, parski kifer, ou fini ouver enn laport kot lediab, li pou azir dan ou lavi, kot ou sitiasion, ou pa pou sorti plis ki vinker lerla, hein, ou sitiasion, li pou anpire. Akoz samem ki, regard seki laparol de Die dir. Labib dir nou koumsa, aster ou pou dir koumsa, mwa, mwa enn madam, mwa, mwa enn sex feb, mwa, mo pa kone, hein, si ti enn misie, sa, si mo ti enn misie, mo ti pou kapav azir. Non, seki Labib dir nou dan Zenez 1er, verse 26, 27, li dir, Dieu créa l'homme, hein, et la femme avec le pouvoir pour dominer. Ou ena pouvwar pou domine. Ou pa pou dominn lor dimoun, pa dominn lor ou mari, pa dominn lor ou zanfan, me ou dominn lor bann sitiasion, parski deryer sak sitiasion difisil, se lediab ki par deryer la. Nou pa trouv lediab partou, nou pa trouv demon partou, non, me bann kiksoz negatif, seki nou krwar ki bann kiksoz negatif, li pa vinn de Die, bann kiksoz ki negatif, li bizin vinn di diab. Alor, non ki sa sitiasion ki ou pe fer fas la, ou pran lotorite, ou pa bizin priye pou al rod enn revelasion, ki revelasion ki Bondie pou dir mwa lor la. Ou fini kone si ou pe dekouraze, si ou trouv ou tousel, ou pran lotorite lor lespri dekourazman. Hein, si ou'nn arive, ou'nn dir kifer pena, mo pe viv pou nanye lor sa later la, ou bizin repanti, demann Bondie pardon, parski se Die ki donn lavi. Lediab, li pran lavi, lediab, li pou pous ou pou o swisid, lediab, li pou pous ou pou al res dan bann leta ki, si ou pa vey lor ou, koumsi dire, kapav pena semin sorti. Ena dimoun pa'nn kapav sorti. Ena dimoun pa'nn kapav sorti. Me ou, ou bizin kone seki laparol de Die dir. Ou bizin kone. Zot kone, dan lavi de sak personn, ena bann pwin feb, ena osi bann pwin for. Alor, bann pwin for, lediab, li pa pou vinn atak ou dan bann pwin for, li. Non. Si ou for lor laprosperite, hein, kouma Die, ou kapav, kote finans, be, lediab pa pou vinn atak ou la, li. Hein? Me li pou atak ou lor lamaladi, si ou feb lor lamaladi, e ou pa kapav exers ou lafwa lor lamaladi, be, li pou vinn atak ou lor la. E zot pou trouve ki lediab, li pa enn problem, li, dimoun pe gagn larzan, li pa enn problem pou li, sa, li. Me pou nou, pou enn dimoun viv dan lasante, enn dimoun viv dan lape, viv dan lazwa, si ou feb dan sa kote la, vire tourne, li pou atak ou. Vire tourne, li pou atak ou. Alor, ou'nn fini kone mintnan, seki ou bizin fortifie ou, rod bann verse ki pou dir ou, ou kapav fer tou par Kris ki fortifie ou. Lazwa di Segner, sa, se sa nou lafors. Lazwa di Segner, nou sante "Ma bouche est pleine de rire", hein? Parski kifer, "Lazwa di Segner est ma force", aplik ou a sa e ou pou trouv Bondie azir dan ou lavi. Labib dir nou koumsa, Adan, li'nn perdi lotorite. Ev inn perdi lotorite. Me an Zezi Kris, nou'nn regagn lotorite, nou'nn regagn ladominasion. Nou kapav, nou kapav. E rapel zot, sa mem demon ki, sa mem lediab, Satan, ladverser, apel li kouma zot le, sa mem ki finn sedwir Ev, e sa, li ankor touzour la, li, so nom se sedikter, hein? E li pou vini avek bann riz, li pou servi mem parol, "Dieu a-t-il réellement dit?" Hein, to pe al legliz. Sa nou tann bann kretien, "Mo pe al legliz." Hein, pourtan mo dir ou, mo pe priye, mo pe priye. Hein, zot dir mwa aplik le sang de Jésus, mo aplike. Zot dir mwa konfes laparol de Die, mo pe fer li, me mo pa trouv nanye. Me kifer? Parski lediab pe dir ou, eski vremem Bondie inn dir sa? Eski vremem Bondie inn dir twa ki dan le sang de Jésus-Christ ena pwisans? Eski vreman ki kan to konfese dan le meurtrissure de Jésus-Christ, to'nn fini geri parski Zezi Kris inn pran sa? Lediab, li pou vini, li, atraver bann panse. Ladernie fwa nou ti koz lor bann panse. Nou panse, se sa nou san de batay. E Labib dir nou koumsa, nou bizin renouvle nou panse, nou bizin renouvle nou lintelizans. E se sa ki inportan dan lavi enn kretien, me laplipar ditan, seki zot pa fer li, zot pa fer li. Zot kone, dan legliz, kan nou asanble, gloire à Dieu, nou pe asanble tre biento, hein, nou pe trouv bann dimoun la, nou pe koz ek bann dimoun. Aleluya. Nou pe trouv zot, nou pe trouv nou bann ser, nou pe trouv kouma Lesintespri pe azir avek lizie nou lafwa, hein, parski kifer, nou'nn deza viv li e nou kapav. Taler la, nou'nn sant "Tomem Lalfa, tomem Lomega." Limem, Zezi Kris limem Lalfa, limem Lomega. Lomega, li pe vini la dernie. Hein, sa, Lalfa, se le komansman, Lomega, se lafin. La, nou pe viv dan lafin, lafin de tan. Mo pa'nn dir demin Zezi Kris pe retourne. Non, mo pa'nn dir sa, mwa. Me nou bizin ena lafors pou fer fas bann sitiasion ki deza la e bann sitiasion ki pe vini e ki pou vini. E atraver sa san la, hein, ena kelke, mo krwar lane dernier sa, seki kan nou ti pe ador Lesegner, kan nou ti pe ador Lesegner, nou ti pe sant sa san la, nou pe sante, nou pe sante, hein, lediab atak enn kikenn. Nou tann enn tapaz. Nou pe rode kot sa tapaz la, tousala ki'nn arive, enn ser ki tonbe, e li'nn tonbe kom mor. Lerla bann lezot ser ki akote, mo pe rode ki kote, ler zot dir mwa, hein, vwala, se la, lerla letan mo ale, letan mo ale, sa ser, so lekor inn red. Se pa komie bann ser ki ti la, bann ki kosto, inn vini pe donn koudme pou tir so lipie anba li, pa pe kapav, pa pe kapav, lekor la inn vinn telman red. Letan mo tous, mo pe kontign sante, hein, mo pe kontign sante, lepep pe kontign sante, mem bann kikenn ki pe sante, nou pe sant, ki nou ti pe sante, "Mo donn twa tou laglwar. Mo donn twa tou laglwar." Bann la inn kontign sante, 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 Lesintespri pe manifeste, seki, letan mo tous latet lapersonn, seki Zot kone kan latet, kouma ou tous li koumsa, li nek tonbe. Me seki mo donn glwar a Die, sete enn sitiasion ki vreman, e nou dan reyon de ser, pena bann frer ki avek nou la, me glwar a Die pou enn frer ki vini, me seki nou kontign sante. Nou kontign sante, nou kontign sante, tan nou kontign sante, seki laser inn retourn a lavi. Linn retourn a lavi. E seki mo donn glwar, kan ou met ou leker dan enn san, mirak bizin arive. Alor, si ou trouv ou pe fer fas bann sitiasion, Labib dir nou, sant bann kantik. Asterla napa sant bann kantik ki pa kone ki pe dir ladan, non. Me sant bann kantik ki pe glorifie Bondie. Nou sant, "Mo donn twa tou laglwar. To mem Lalfa, to mem Lomega." Hein? Sa kantik la, li mark nou lavi, sa. Hein? Tou seki ti la, zot tou inn trouve kouma letan nou zis sante, sakenn inn res dan zot plas, apar dan de ou trwa ser ki ena avek mwa la, hein, ki normal, zot bann kit mwa tousel avek sa, hein, seki zot inn kontign sante e zot inn gard mem lonksion, mem lafwa e nou trouv kiksoz arive. Dakor, bann ser? Seki vedir, nou pa pe rakont ou zistwar. Ena sitiasion ki ou kapav, parfwa, ou bizin kone ki Bondie demann. Demann Bondie, ki mo bizin fer la? Eski mo bizin konfes to parol? Ou mo bizin loue twa? Mo bizin konbat kont sa lespri la? E Die li pou donn nou larepons ki bizin. E nou trouve ki nou lafwa ki pou fer nou triyonfe. Nou lafwa. E kone, nou lir dan Zak sapit 1er, le verse 17, li dir, "Toute grâce excellente et tout don parfait descend d'en haut, du Père des lumières, chez lequel il n'y a ni changement, ni ombre de variation." Seki vedir, li montre nou ki nou, lagras Bondie, li exselan. Pena lot mo pou azoute avek sa. Seki vedir, kan ou kont lor lagras de Die, lagras de Die, Zezi limem lagras sa. Limem ki'nn ouver laport de lagras sa. E si nou pe koz lagras sa, si li pa ti mor, li pa ti resisite, seki nou ti pou ankor pe, nou ti pou viv sou lalwa. Me nou kone nou pa sou lalwa, me nou sou lagras, hein. Alor, seki Labib dir nou, toute grâce excellente, hein, et tout don parfait descend d'en haut. Alor, kan ou pe fer fas bann sitiasion, ou bizin regard sa kikenn ki pli ot la. Hein? Ou lizie li bizin leve, ou pa kone. Napa al tap tou laport, napa al rod tou konsey avek ninport kisannla ki pas devan ou. Non, seki ou lev ou lizie, ou reklam sekour sa kikenn la. Hein? Ki'nn dir an li, li pa fer okenn, pena sanzman dan li, li. Li pa agir, hein, dapre so mood li. Non, li touzour parey li. Hein? Li touzour lor so tronn, li touzour pe regne, e li touzour pe, so lizie parkour tout later, li konn tou, e ou mem ou pa bizin donn li linformasion de seki pe ariv ou, me sinpleman ou bizin vinn ver Die avek so parol, avek so promes, e ou dan ou panse, touzour dan ou panse, ou bizin kone ki kiksoz bizin arive kan ou invok le nom de Jésus. Amen. Hein? E ena enn verse ki dir, nou kapasite, li vinn de Die. Ki kapasite? Asterla, mem dan nou bann travay natirel, nou bizin kont lor lakapasite de Die. Me nou kote spiritiel, nou bizin ankor pli kont lor Bondie. Nou kapasite, li vinn de Die. Li pa vinn d'une personne. Si ou pe fer fas bann sitiasion, seki, hein, ou invok ou Papa Seles, ou invok Zezi Kris, ou kont lor le Sintespri, li, li pou anvway dimoun ki bizin. Li pou met dimoun ki bizin lor ou semin. E si li pa gagn dimoun, limem li pou revel limem a ou. E sa, li enn zafer pli, li extraordiner sa. Akoz samem Labib dir nou, invok mwa dan ladetres e mo pou reponn twa. Labib dir nou, kan le zis li kriye, Leternel li tande e li delivre nou de tou nou bann detres. Akoz samem ki nou, nou bizin, nou ena lafwa. Hein, nou ti trouve ladernie fwa, e plizier fwa le paster inn koz lor la, nou lespri, li bien, bien for. Nou lespri inn vinn vi. Seki vedir ena lavi de Die ladan, ena lonksion de Die, ena lapwisans de Die, hein, ena lamour de Die. Aster si mem, hein, dan ou lakaz, hein, parski pa kapav sorti. Si dan lepase ou ti abitie lager, be lager la pou kontigne li. Li pou kontigne. E si avan ou ti pe sorti, ou pe al deor, be asterla ou pa pou gagn drwa pou al deor. Ou pou bizin res lamem. Kouma ena kan gagn lager, zot vir zot ledo, zot ale, zot ale, al andeor, hein, zot al pas zot koler deor. Be la, tandi ki la, ou bizin pas koler la dan lakaz la, ou bizin gete kouma ou pou fer pou sorti dan koler, pou kouma lager la pou arete. Alor, seki ou bizin, olie ki ou perdi letan avek bann kiksoz ki pou detrir ou lavi, pe detrir ou nam, detrir ou fwaye, detrir lavi ou zanfan, hein, seki les nou vinn, nou retourn ver Zezi. Se li nou repons, se li nou solision. Pena lot semin apar li. Aster mo pa pe dir, mo pa pe zeneralize, tou dimoun pe viv dan, pe ena lager kot li, tou dimoun dan depresion. Non. Me mo koz ek enn tigit avek bann dimoun ki pe res tousel dan zot lakaz. E mo pou dakor avek zot lor seki zot pe dir, parski zot enn et imin. Ena kiksoz ki zot pe trouve, ena kiksoz ki zot pe tande. Seki ena moman, samem mo dir, nou ena nou pwin for, nou ena nou pwin feb, ena moman kot nou for, ena moman koumsi dire ninport ki demon vinn devan nou, nou pou sase, hein, nou pou sase san mem, hein, nou pa pou reflesi, hein, ki oter li ete, ki grander li ete, ni seki nou la. Me par kont, ena moman kan nou lam li pa dan leta ki bizin, seki enn ti sitiasion, li kapav tourn nou lavi anba lao. Akoz samem ki lasolision se Zezi. Nou repons se li. Nou led se Lesintespri. E laparol de Die, kan laparol de Die, fode nou krwar dan seki Zezi Kris inn dir, hein, pou li kapav opere dan nou lavi. Alor, seki nou ena semin sorti. Alor, si ou bann personn ki tousel dan zot lakaz, konfes laparol de Die, sant kantik. Okontrer, zot tousel dan zot lakaz, zot kapav amize. Zot kapav sante, danse, hein, kriye for, hein, loue Bondie for. Sa osi, mo pou dir zot, pa tou dimoun ki ena sa privilez la. Si ena so fami inkonverti, li pa pou kapav. E mem si tou so fami konverti, sakenn ena so lokipasion, kouma mintnan, lot pe travay dan lakaz, lot pe fer devwar, lot pe pran leson, hein, seki ena moman kot nou pa kapav priye for. Nou bizin sa. Alor, eski kan nou priye for, Bondie li tann nou, e kan nou priye dousman, li pa tann nou? Non. Ki ou priye dan ou leker, ki ou priye, ki zis ou ferm ou lizie, ou pans a lagrander de Die, lapwisans de Die, hein, kiksoz pase. Kiksoz bizin pase. Alor, seki napa les lediab amenn zot dan leta ki fode pa, parski se pa lemoman. Se pa lemoman. Tou seki ou'nn aprann, hein, konfinnman, sa fer 2 mwa, anfin, plis ki 2 mwa, la, mo krwar, hein, seki avan sa, ou ti ena ou bann moman lib, nou ti pe viv lib. Kouma nou dir, nou ti kouma lasigal, nou ti pe sante, hein? Pandan ki lafourmi ti pe travay, nou ti pe sante. Me mintnan, ou'nn ekoute selman. Ou'nn ekoute laparol de Die. Ou'nn tande ki ou paster inn dir. Repas lor la, repas lor la. Si ou'nn pran notes, al reviz ou bann notes. Si ou ena CD, DVD, ninport kwa, e reekoute, reekoute, fortifie ou. Alor, sa bann parti ki ti feb la, li pou bizin vinn for. Li pou egalize lerla. Hein? Nou pa pou, si nou pans zis enn sel kote, seki nou pou, kouma dir, bann kikenn ki fer lexersis, zot pran zot pwa, zot fer lexersis enn sel kote, seki ve dir enn sel kote lame ki zot misk pou vinn gro, so lot parti pa pou vinn gro, li pou res meg parey li. Me nou, nou bizin konn exers nou lafwa. Nou bizin aprann noumem, ankouraz nou, parey kouma David. E nou ena laparol de Die pou ankouraz nou, nou ena le parler en langue ki Labib dir nou, kan nou parl an lang, hein, nou amenn noumem dan le repo. Le parler en langue, li amenn nou dan le repo. Kot ena lazitasion, kot ena lakrint, kot la ou pa kone, kot la ou'nn ariv kot pa kone, hein, Bondie pou dir, "Oh, mwa mo kone, mwa. Mo kone ki plan mo'nn prepare pou twa. Mo proze pou twa, se pa enn proze de maler, me enn proze de pe." Die inn prepar enn lavenir e de lesperans. Hein, kouma taler la nou dir, nou kapav fer tou. Nou kapav fer tou. Aster si oumem ou finn aport malediksion par bann parol ki ou'nn dir, seki ou bizin refiz li. Dan Proverb 25, Labib dir nou, e ti ena enn madam li osi. Li osi ti enn madam. Me Labib dir nou koumsa, hein, li ti et revêtue de force. Li ti et revêtu de force et de gloire. E ki li ti fer apre? Hein, li dir, et elle se rit de l'avenir. Sa se nou lidantite sa. Se kapasite ki Bondie inn met dan nou sa. Nou pa les lediab mok nou, mok nou de nou lavenir, mok de nou fami, mok sa. Okontrer, nou, nou bizin, nou madam, nou bizin deboute dan nou lakaz kouma enn santinel. Nou bizin veye e nou pa les lennmi rantre fer travay. Aster si noumem nou pou met nou dan bann leta ki bizin, zot kone tou dimoun fer fas. Mwa osi mo fer fas bann sitiasion. Me mo bizin konn gard mo latet ot. Kouma nou dir, bien lor mo zepol. Hein? Fode pa ki mo les mwa, hein, flesir adrwat, agos. Non, mo ena enn sel plas ki mo bizin get seki Zezi inn dir lor mwa e seki mo kapav fer. Seki mo kapav, e seki linn dir mwa, linn dir osi parey. Linn dir osi parey, hein? Alor seki nou pa finn ne par azar. Non. Nou pa finn ne par koinsidans, hein? Nou ne dan enn bi bien presi. Parski Labib dir nou, Bondie inn swazir nou avan lafondasion dimond. Ou pa'nn vini, kelkeswa, hein, lafason ki ou ne, nou pa kone dan ki fami ou ne. E lakoz samem ki ena dir, hein, kifer mo ne dan sa fami la? Hein? Krwar mwa, si nou ti ena pou swazir nou fami, abe, pli gran fami dimond nou ti pou swazir. Alor, mersi Segner, Die pa'nn donn nou sa swa la. Alor, les nou rann gras pou fami ki Die finn donn nou, e la kot nou, lie kot nou pran nesans, les nou, les Bondie servi nou kouma li anvi. Dakor? Mintnan, Labib dir nou koumsa, dan Proverb 10, 31, verse 10, li pou dir nou, Bondie inn fer nou vinn enn fam kapab, enn fam de valer. Pa dimoun ki'nn fer sa. Napa get seki dimoun dir. Napa viv lor seki dimoun dir. Viv lor seki laparol de Die dir. E la, nou'nn ariv lemoman kot la nou pli bizin viv dapre seki laparol de Die dir. Ki ou krwar ladan, ki ou pa krwar ladan, li ensi. Seki Die inn donn nou valer. Die inn rann nou kapab. Se sa ki ou bizin dir. Kan ou pe trouv lediab pe dir ou sipa ki zafer, non, Bondie inn rann mwa kapab. Mwa enn kikenn ki ena valer, mwa. Mo kapasite, li pa vinn de mwa, li vinn de Die, li vinn d'an o. Nou pa pe servi bann kiksoz teres. Antan ki anfan de Die, nou bann et seles ki pe viv lor sa later la, e nou viv dapre le prinsip di siel. Nou viv dapre le prinsip di siel. Akoz samem ki lemond, li pena pouvwar lor nou. Nou bizin pa les lemond ena pouvwar lor nou. Nou pa viv, nou pa les nou, hein, kouma enn tradiksion dir, nou pa les nou et modle, hein, par lafason ki lemond viv. Nou bizin les laparol de Die donn nou form ki bizin, parski laparol de Die, li sorti de Die. Alor, nou bizin resanble Bondie. Galat, mo pe donn zot kelke verse. Hein, Galat sapit 3, le verse 6, li dir nou, « Et parce que vous êtes fils, Dieu a envoyé dans nos cœurs l'esprit de son Fils, lequel crie, Abba, Père. » Nou ena enn papa. Nou ena enn papa. Si lor later, ou ena enn papa ki pa'nn kontan ou, ki'nn fer preferans, hein? Sa osi, dan Labib, ena enn madam ki ti fer preferans, hein? Rebeka ti fer preferans. Li ti prefer Zakob, li. Izaak ti prefer Ezai. Alor, li ti prefer sa. Alor, akoz samem, li'nn pran tou sarz lor li. Hein? Li'nn dir Zakob, al fer li, mo pran tou sarz lor mwa. Alor, seki nou, lor later, avek Die, pena sa bann zafer la. Me selman nou kone osi de lot kote, sete le plan de Die, nou pa pou rant ladan, me les nou get sa kote ki li'nn dir, hein, tou, les, ale twa, mwa mo pran sarz. E parski kifer, Labib dir nou ti pli kontan Zakob. Alor, Labib dir nou koumsa ki Die, hein, inn anvway Zezi Kris, hein? Inn anvway Zezi Kris. Mo relir li, li dir, « Et parce que vous êtes fils de Dieu, Dieu a envoyé dans nos cœurs l'esprit de son Fils, lequel crie, Abba, Père. » Kriy ver ou papa, kriy ver ou papa. Kriy ver li. Ou pe fer fas bann sitiasion, olie ki ou dir bann zafer negatif, olie ki ou tourn ou ver bann dimoun ki pou aport plis dekourazman dan ou lavi, ankouraz oumem, rekonet ki ou ena enn papa. E ou papa li zis, ou papa li trouv tou, ou papa li konn tou. E mintnan, si ou trouv ou dan lasolitid, Matie sapit 11, verse 28, li dir nou, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Li dir, "Prenez mon joug sur vous et recevez mes instructions, car je suis doux et humble de cœur, et vous trouverez du repos pour vos âmes." Hein, zot pou trouve, se nou nam ki dan lazitasion. Hein, se nou nam ki amenn nou dan lasolitid. E krwar mwa, lasolitid, li pa enn ti zafer sa, hein. Seki viv ladan, li kone. E seki pe viv ladan osi, li kone. Ena dimoun pe gagn bann depresion. Hein, ena bann dimoun, mem dan sa lepok la, zot pe bizin al lopital, zot pe bizin al get dokter, hein, parski kifer, lasolitid, li pe pez telman lour lor zot, seki zot latet, koumsi dire, pe fatige. Me ena enn repons ki Labib dir nou, "Venez à moi", vinn ver Zezi. Se li larepons. Hein, ou ki pe fatige, latet pe fatige, hein, nepli kone, kan dormi pa pe kapav dormi, hein, li pou fer ou gagn somey ki bizin. E li dir, "Car mon joug est doux et mon fardeau léger." Dan bann sitiasion difisil koumsa, se ki priez les uns pour les autres, hein, priez les uns pour les autres, hein. E li pou dir, si ou pe trouv ou tousel, Matie 28, verse 20 dir nou, "Et voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde." Ben, nou pankor ariv lafin di mond, hein, Zezi Kris li touzour avek nou. Hein? Li touzour asiz a ladrwat de Die. Die touzour lor so tronn. E nou, Galat sapit 3, verse 26 dir nou, "Vous êtes tous fils de Dieu par la foi en Jésus-Christ. Et vous tous qui avez été baptisés en Christ, vous avez revêtu Christ." Seki vedir, nou, Kris li dan nou, lonksion li dan nou. Plis nou revetir lonksion, ou ena lonksion, ou enn win de Die. Hein? Ou enn win de Die, seki ou ena lonksion, li sinpleman ki ou realiz li, realiz li, realize ki ou ete, hein? E ou pou trouve ki lafors pou vini. Kouma ou invok le nom de Jésus-Christ mem, lafors pou vini. Kouma ou invok le nom de Jésus-Christ mem, ou pou gagn repons ki bizin. Alor, kifer nou res dan bann leta ki fode pa e ki Die pa dakor? Zot kone, mwa, lontan, mo ti bien kontan plere, hein. Pou tou ti zafer, mo plere, mwa. Koumsi dire, ziska enn zour, mo osi, mo ti fer kouma David, hein, mo larm inn vinn mo nouritir. Mo ti krwar enn zoli zafer ki mo pe fer, hein, kan mo pe plere. Parfwa si mo, bien lontan sa, hein, pa fek la, pa lane dernier, ni le, non, non, bien lontan, bien lontan. E krwar mwa, problem la ti vreman, ti vreman problem. Hein? Seki mo ti fer, mo ti swazir sa bann soz la. "Pourquoi m'as-tu abandonné?" Akoz mo pe kapav koz avek ou la. Sinon, mwa ti pou kone. Mo'nn trouv mwa tousel. Ah, Segner. Zot kone? Ah, Segner. To ti kone. Ankor mwa, mo ti al pli lwin, mo dir, "Ah, Segner. To ti kone mwa ankor zenn. Kifer sa inn ariv mwa?" Mo dir, Bondie ki'nn fer sa. Me, kan mo finn ekout bann mesaz, komansman sa, hein, 83, 84, 85, hein, krwar mwa, se ti bann lane tre penib, me seki'nn tir mwa, seki'nn gard mwa for, seki'nn gard mwa debout, hein, se atraver laparol de Die. Akoz samem ki fode, la nou pe gagn laparol de Die, mama, enn kantite. E krwar mwa, mo pou dir zot enn zafer, boukou osi inn relase ladan. Parski kifer? O komansman ti tou fe tou flam, la, laflam la, li koumans bese la, li bese. Pou sertin, li pe bese. Me pou dot, li pe trouve. Hein, kouma dan Proverb, li dir, "Faute de bois, le feu s'éteint." Savedir, si ou pa realimant ou lavi, si ou pa priye, zot kone, tou dimoun dir priye, me kan ou pe priye, si ou bizin kone kouma ou pe priye, kifer ou pe priye. Eski ou pe priye dan lakrint? Eski ou pe priye zis, ou pe santre zis lor ou sitiasion? Hein? Ouswa ou pe invok enn Die ki inn dir ou, "Invok mwa, mo pou reponn twa, mo pou revel twa de grann soz, de soz kase ki to pa kone." Sa osi bizin gete kan pe priye. Pa zis kouma dir priye, pa get latet, lipie, galoupe, nek priye. Non, ou bizin kone kan ou pe priye ki ou pe dir. Hein? Labib dir nou kan nou pe priye, fode pa ki nou miltipliye bann parol la. Alor, seki, kan ti ariv mwa sa bann zafer la, seki, me apre, kan mo'nn kone, kan mo'nn kone, me parfwa, la, mwa, mo poz kestion, mo poz mwa kestion. Mo dir, kouma mo'nn kapav sorti dan sa bann sitiasion la? Zot kone, a sa lepok la, mo ti ena 29 an, mo pe al lor 30 an. Sitiasion sok ki mo'nn traverse, seki, mwa osi mo ti krwar pena semin sorti. Mwa osi, mo dir koumsa, be kifer, kifer mwa, kifer mwa, kifer mwa ki ariv mwa sa, kifer, hein, kan mo'nn trouv mwa ena enn responsabilite ki zame mo ti pe pran responsabilite, hein, mo'nn trouv tou sarz inn tom lor mwa, mwa mem mo bizin rod manze, mwa mem mo bizin viv mwa mem, hein, seki, me la parole de Dieu, c'est la réponse. Zezi, se larepons. E se apartir tou sa bann lane la, seki mo'nn apiy mwa lor seki Bondie inn dir. Mo pa ti ena kamarad, mwa. Non. Hein, e ziska prezan si mo pena kamarad, mo ena bann ser, bann frer an Kris, hein, bann bienneme ki dakor avek mwa, ki nou priye ansam, nou sel, bann ser, anfin, nou ena li. Hein, me sa lepok la, non, seki mo ti aprann, e mo pa ti kontan koze, e ou pa pou konn mo zafer. Abe alor, si ou pa konn mo zafer, be kouma ou kapav ed mwa? Me mo lalit, mo'nn amenn li, hein, samem ki mo kontan, hein, Jakob, li ti demer sel. Kan ou demer sel avek Die, ena kiksoz. Ena kiksoz li pou revel ou, ena kiksoz li pou fer dan ou lavi, ena kiksoz ki li pou montre ou, ena enn lafors. Me parfwa letan mo get bann kikenn, bann kikenn ki mintnan, hein, letan zot pe fer fas a enn sitiasion, mo poz mwa mem lakestion, be kouma mwa mo'nn viv? Lerla mo sinpleman bizin donn glwar Bondie. Segner, dan bon moman, to avek mwa, dan moman difisil, to avek mwa. E zame, e lerla mem sa verse la, mo krwar mo'nn deza dir li, Die dir mwa, zame mo pou deles twa, e zame mo pou abandonn twa. E mo'nn trouv sa verse la vinn vre dan mo lavi, dan tou le nivo. Pou grandi mo zanfan, pou gagn manze, hein, seki se Die, li'nn servi Die. Die inn servi so parol. Mwa, mo'nn servi Die, Die inn servi so parol. Akoz samem ki ou pena drwa kontign res dan dekourazman. Ou pa gagn drwa res dan lasolitid, parski Zezi avek ou. Zezi lasolision. Zezi li larepons. Zezi, ou bizin fer li vinn tou pou ou. Vire tourne. Mo'nn gagn boukou persekision akoz mo'nn koz Zezi. Mo'nn gagn boukou se dernie tan, depi lane dernier, hein, mo'nn gagn boukou, letan konfinnman inn koumanse, lerla ki mo'nn aret gagn persekision. Kan mo koz Zezi, seki ena dimoun pa kapav tande, zot ankoler. Ena inn aret koz ar mwa, ena inn aret frekant mwa, hein, parski kifer mo koz Zezi. Me mo kone ki Zezi inn fer dan mo lavi. Kan moman ki mo ti tousel, mo pa ti gagn personn, mwa, mo ti gagn Zezi, Zezi ti avek mwa, li. Mo pa'nn trouv li, ou'nn deza trouv Zezi? Non, mo pa'nn trouv Zezi. Non, me mo kone so prezans. E sa akoz samem ki li pa difisil, kan mo priye, mo kapav santi so prezans. E seki nou dan reyon de ser la, hein, seki laprezans de Die, hein, li pa difisil, parski kifer, nou le konn li. Mo pankor konn li net mwa, non, enn sa tigit ki mo'nn konn li la, hein, li pe fer gran travay dan mo lavi, hein, par so Sintespri, me seki, hein, krwar mwa, bann reyon la mank nou vreman, parski kifer, ena kiksoz ki dan lakaz nou pa kapav fer, li pa parey. Li pa parey, hein. Die, li enn Die de kontak. Hein? E vey bien lor ou lavi. Vey bien, napa les lezot kiksoz pran plas Bondie. Letan ki ou bizin donn li. E si ou pa donn li letan ki bizin, seki kan ou fer fas sitiasion, ou pa pou kapav sorti. Parski kifer, ou pa pou ena lafors. Alor, Labib dir nou dan Philippiens, le chapitre 4, li dir nou, "Réjouissez-vous toujours dans le Seigneur, je le répète." Hein, seki ve dir, si ou anvi viv kouma bizin viv dan sa moman de konfinnman la, seki, e pa zis dan moman konfinnman, me ou bizin toulezour de ou lavi sa, hein. Nou pa priye zis lakoz nou dan konfinnman, non. Nou loue Bondie, Bondie li bizin vinn reel, se sa ki nou le, laprezans de Die, li bizin telman reel ki dimoun bizin remarke, se sa ki nou bizin vize. E lakoz samem ki mo dir, nou dan enn tan de refleksion, seki nou pe prepar nou. Nou pe prepar nou pou kan nou sorti andeor, nou bizin ena kiksoz pou donn sa bann kikenn ki pena Zezi la. Fode pa ki li, letan nou sorti andeor, seki nou al rakont nou mizer ki nou'nn traverse. Non, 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 non. Non, non, dan ou lakaz, prezans Bondie, li avek ou dan ou lakaz. Prezans Bondie, li dan ou legliz. Me selman Labib i dir nou, napa abandonn lakominion fraternel. Napa abandonn nou lasanble. Me la, si nou pa pe kapav vini, se pa parski nou pa anvi, non, se parski se lalwa, nou bizin respekte lalwa. Dakor? Alor, Labib dir nou dan Philippiens chapitre 4, le verset 4, li dir nou, "Réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. Je le répète, réjouissez-vous. Que votre cœur, que votre douceur soit connue de tous les hommes. Le Seigneur est proche." Amen. Get ki lepok inn ekrir, hein? Me nou, dan ki lepok? Mwa, depi mo'nn konverti, mo pe tann dir Zezi Kris pou retourne. Akoz samem ki ena dimoun, zot andirsi zot leker, zot pran lavi kom el vien, hein? Zot, lerla mem ki nou pou viv parey kouma Labib, Zezi Kris pou dir, o tan de Noe, nou pa pou pran kont, kan pe donn bann avertisman, nou napa pou pran kont, parski kifer, nou fatige tann sa. Non. Non, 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 non. Ou bizin retourn lor ou desizion. Sanz ou fason de vwar, sanz ou fason de panse, e nou bizin aprann konsider letan ki nou pe viv. Hein, li dir, le Seigneur est proche. Epi verse 6, li dir nou, ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose faites connaître à Dieu vos besoins. Faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. E lerla mem li pou dir, zot kapav kontign lir li, tout ce qui est vrai, tout ce qui est honorable, tout ce qui mérite, tout ce qui est juste et tout ce qui est pur, tout ce qui est aimable, tout ce qui mérite l'approbation, ce qui est vertueux et digne de louange soit l'objet de vos pensées. Amen. Alor, zot trouve ki dan sa bann soz la, pena tristes ladan, pena langwas ladan. Hein? Ena dimoun angwase, angwase. Hein? Parfwa, mo bizin antretenir avek bann dimoun ki trouv zot dan langwas e mo fer li avek zwa. Ena dimoun, hein, gramatin, 5 er edmi, enn kikenn pe malad, hein, seki li pena sekour. Seki, anfin, li ena sekour, me dan sa moman la, li pa pe kapav servi so lafwa, seki, hein, lerla, gloire à Dieu, seki kot nou kapav ede, mo'nn ede. Yer enn kikenn ankor lager. Seki ve dir, mwa, konfinnman, mo pa travay andeor. Me mo pe travay andan. Alor, seki travay la, li pe kontigne. Parski kifer, dimoun dan soufrans. Dimoun pe bizin led. Akoz samem ki nou pa mepriz bann kikenn ki pe bizin led. Mintnan, kifer? Si zot dan sa sitiasion, zot pa pe kapav fer fas, parski kifer, zot pe trouv zot tousel, zot pe konsider seki natirel, me nou, fode pa ki nou konsider seki natirel. Nou bizin konsider seki spiritiel. Parski nou Bondie, li spiritiel. Nou pa'nn trouv Bondie. Mo pa'nn trouv Bondie, mwa. Mo pa'nn trouv Zezi Kris. Hein? Me Labib dir mwa, li avek mwa, li an mwa, li azir atraver de mwa. Mo krwar ladan. E li'nn donn mwa so Lespri. Hein? E se par le Saint-Esprit ki mo kapav kriye Dieu Abba Père. Mintnan, si ou pe viv dan linkietid, e zot kone, an se moman, boukou dimoun ena pe perdi. Kretien pe perdi plas travay. Zot kone, mo ti dir sa an fevriye, kan enn kiksoz li arive. Pa lakoz ki ou kretien ki sa pa pou arive. Non. Me lafason ki ou pou pran lesoz, lafason ki ou pou rekonet, kouma mo dir sa, ki nou bizin fer pou nou sorti ladan, seki li bizin pa parey avek lemond. Parski Labib dir nou, Bondie, li fer ladiferans ant seki pe servi li e seki pa pe servi li. Alor, nou ki pe servi li, hein, mo pa paster, mwa, ser. Non, ou pa paster, me ou pe servi Bondie dan lapriyer, dan lalouanz, dan ladorasion, ou pe beni lev de Dieu, ou pe priye pou lev de Dieu, ou pe servi Bondie la, ou pe servi Bondie. E Bondie pa met, Bondie pa dimoun sa, hein? Bondie pa dimoun, li trouv tou, li, hein, tou bann aksion, li la, akoz samem ki nou bizin regle nou bann aksion dapre laparol de Dieu. Bondie, li pa pou bliye nou bann bienfe. Non, li pa bliye, akoz samem ki pou ariv enn zour kot nou pou et rekonpanse. Kifer nou bizin amenn enn lavi aprouve de Dieu? Kifer nou bizin mars par lafwa? Kifer nou bizin viv dan lamour? Kifer nou bizin pardone? Kifer fode pa nou konsider seki pe pase, nou les nou tom dan bann depresion, dan langwas, dan tou sa bann zafer negatif la? Parski kifer, kan nou mintenir nou lavi, hein, lor laparol de Dieu, nou regle li dapre laparol de Dieu, enn zour pou ena rekonpans sa. Bon et fidèle serviteur, entre dans la joie de ton maître. Amen. Alor, seki nou bizin, olie ki nou pans seki negatif, les nou pans seki pozitif. Labib dir nou koumsa, pena. Si ou pe viv avek enn konsians dakizasion, Labib dir nou, il n'y a maintenant aucune condamnation, hein, pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Parski lalwa de Lespri de vi an Zezi Kris finn liber nou de lalwa di pese e de lamor. Sa bann kiksoz negatif ki nou pe panse la, bann kestion negatif ki nou pe panse, bann kestion initil la, hein, ki pe ouver laport a Satan la, hein. Ah, mintnan, se pa sa, se pa sa ki Bondie inn dir pou sa. Lalwa de lespri de gerizon, li pe opere. Lalwa de lespri de viktwar, de glwar, hein, se sa ki pe opere. E Kolosien sapit 2, verse 6, li dir nou, comme vous avez reçu le Christ Jésus, le Seigneur, marchez en lui. Hein? Se bann kiksoz ki nou bizin fer. Seki nou bizin fer. Labib dir nou, nou an Kris. Nou lavi li kasiet avek Zezi Kris an Die. Hein? Se sa ki nou bizin dir. Kan lediab li pe vinn koz dan ou latet, dan ou zorey, hein, li pe donn ou so linet pou gete, nou bizin linet pou nou lir, hein? Me glwar a Die, nou atann mirak, hein. Me li, li vinn donn ou so linet, hein, bann linet bien epe pou fer ou trouv parey kouma li, me ou bizin aprann refize, ou bizin kone ki sa linet la, se pa vinn de Die sa. Rezet li. Me ou linet ou garde pou kapav lir, mwa, mo pe gard li. Dakor? Alor sa, Labib dir nou koumsa, seki an Kris mintnan, hein, seki an Kris, seki nou bann kikenn ki finn et rekonsilie avek Die. Piski nou finn et rekonsilie avek Die, li pena okenn rezon, hein, nou pa an ger avek Bondie, hein, me nou finn et rekonsilie, vedir nou lapriyer li exose. Nou gagn lexosman de nou lapriyer. Amen. Hein? Nou finn gagn le pardon, la remission de nos péchés, hein, selon la richesse de sa grâce. Nou finn et zistifie lor baz de nou lafwa. Nou'nn krwar, nou'nn krwar, nou'nn krwar. E Die finn rann nou zis. Nou finn zistifie. Die, li pa get nou lavi pase. Li pa get mwa kouma mo ti ete avan. Non, li get mwa parey kouma li get Zezi Kris. E mo ena enn drwa legal pou invok le nom de Jésus. Mo ena enn drwa legal, hein, pou mo gagn lexosman de lapriyer. Mo ena enn drwa legal pou rant dan so prezans. Approchons-nous du trône de la grâce avec assurance, pa avek ezitasion. Alor, mo krwar ki ou'nn gagn sifizaman, hein, bann verse, hein, Bondie inn rann nou zis, nou finn et rasete, nou finn et pardone, nou an Kris, nou dan Kris, hein, e nou azir par so Lespri, e nou ena enn gid, kouma nou trouve, hein, nou kapav permet Lesintespri gid nou, nou kapav permet Lesintespri ranpli nou, nou kapav les Lesintespri ranpli nou avek so lazwa, hein, samem ki lerla ou trouv ena lazwa, lazwa la li deza dan nou lespri, me parfwa li manifeste par bann rir, hein, par bann ekla de rir, hein, seki nou fer bann kiksoz ki dan le natirel nou napa pou fer, se sa ki nou bizin. Seki nou bizin repase dan nou leker, seki Bondie inn fer. Le sacrifice de Jésus, so rezireksion. E nou bizin kone ki tou seki Bondie inn komanse. Nou ti dan lemond. Nou ti sou lanpriz di diab. Labib dir nou, Bondie inn tir nou dan le royaume des ténèbres, inn transport nou dan le royaume du Fils de son amour, seki mintnan, seki nou, nou pa pe viv avek nou ansienn vi e nou pe viv. Seki vedir, seki li'nn komanse dan nou lavi e li pou kontign li e li pou asev li avek glwar. Me se nou ki bizin dispoz dan nou leker tou seki Bondie inn dir. Labib apel nou bann brebi di Segner. Ou pa san berze ou, ou ena enn berze ou. Ou pa san papa, ou pa orfelin, ou ena enn papa. Ou ena enn gran frer, ou ena enn sover, ou ena enn met. Alor Zezi Kris dir, mes brebis entendent ma voix et me suivent. Bien. Bondie, Zezi Kris dir koumsa, mo bann brebi, nou bann brebi di Segner, nou, napa ekout lavwa di diab. Tou seki negatif, li vinn di diab. Me tou seki pozitif, li vinn de Die. Hein? E li dir, personn napa pou kapav aras nou de so lame. Personn. Pena okenn demon, pena okenn dimoun. Pena okenn dimoun. Me nou, nou kapav sorti anba so proteksion. E nou dir nou lavi, ena kapav dir nou lavi pena sans. Mwa osi mo lavi pa ti ena okenn sans. Se Die ki met enn sans dan mo lavi. E mo rann gras a Die de seki malgre bann sitiasion ki mo'nn traverse, Die so lame ti touzour la, lame pwisant de Die, li ti touzour avek mwa, hein, inn gid mwa. E li koriz mwa osi kot bizin korize, hein. So Lespri pous mwa pou al delavan. Seki mo pa'nn viv lor enn tapi velour, hein, ni bann petal roz ki'nn fane, non, ti ena bann tiz avek so roz, avek so pikan tou. Hein? Alor, seki mwa, mo bizin avans pikan la par laparol de Die e permet mwa marse ziska zordi. Se so lagras. Parfwa nou koz lagras, me lagras li enn kiksoz pwisan, li. Lagras li pous nou pou fer lebien. Lagras li pous nou pou al delavan. Lagras pa fer nou rekile, li, non. E tou seki nou ena, tou seki, mo kone kot mo sorti, mo kone kot mo sorti, e mo kone kot Die li'nn amenn mwa e kot li pou amenn mwa. Alor, ou osi parey, ou lavi, ou sitiasion, zame, bon, si mo redir li, fodre zame ou trouv ou dan bann sitiasion pir ki lezot. Non, ena bann dimoun pli pir. Ena dimoun pena manze. Ena bann dimoun zot mari inn pous zot, zot pena lakaz pou zot reste. Hein? Ena bann dimoun finn perdi travay. Ena bann zanfan, hein, ki bann paran pa pe kapav, hein, fer kiksoz pou zot. Alor ou rann gras a Die. Dir, "Mersi Segner, mo'nn konn twa." Pli gran mirak ki Bondie. Petet ou pe atann bann gro som larzan, me ou ti kapav ena gro som larzan si ou ti kapav servi li la. Hein? Alor seki nou, nou'nn apele pou servir Lesegner. Ou lavi ena enn sans an Zezi Kris. Die finn donn ou lavi enn sans. Lakoz samem ki ou ne dan ou, ou ne de nouvo. E laparol de laverite, laparol de Die, se laverite e li pou kondir ou dan laverite. Die finn swazir ou pou servi li, pou ador li. Amen. E mo pa trouv pli zoli lavi ki kapav existe, hein? E la, dan sa bann lepok la, mwa, mo pou konsey ou, pans a ou lavi avek Die. Aprann fer lexperyans. Zot kone, nou kapav priye avek dimoun, me nou lavi tousel. Ena so moman kot nou priye tousel, ena so moman kot nou priye avek lezot. Lakominion fraternel, mwa mo kontan la. Zot kone, mo'nn resi, mwa, dernie reynion, hein, le 19 la, nou ti dan legliz, nou ti pe priye, hein. Nou ti ena nou semenn de priyer leswar, nou'nn priye diran set semenn, hein, gloire à Dieu, e nou'nn fer, e sa, Die finn fer bann kiksoz extraordiner, nou'nn pas dan bann moman de priyer, hein, kot vremem, nou dir nou pe priye, me ariv enn moman kot vreman Lesintespri inn sezi, koumsi dire nou pa ti dan sa lasal la. E bann lezot dimoun ki ti la, zot kapav temwagne, kot laprezans de Die, li ti telman reel, kot la nou nepli, reynion depas ler tou, hein, reynion depas ler, sa zour la mo'nn sorti andeor ler, be, pa fer nanye, Die pardonn mwa, me mo kone bon kiksoz inn arive, hein, seki, e sa, inn gard nou. E sa finn gard nou. Sa finn donn nou. Alor, ou aprann. Si dan lepase ou pa'nn fer li, me aprann fer li. Aprann fer li. Mo kapav pe dir ou kiksoz, hein? Mwa, mo'nn fer lexperyans avek sa. Mwa, mo'nn fer lexperyans. Mwa, mo'nn goute ki Lesegner li bon. Me ou kapav pe dir, mo pe egzazere lor bann kiksoz. Non, mo pa pe egzazere. Okontrer, si mo rakont ou mo temwagnaz, kitfwa ou plere la. Alor, mo pa la pou fer ou plere, mo la pou donn ou lasolision, hein? E sa solision la, li pa vinn de mwa, li vinn de Die, li vinn de Zezi ki'nn peye pou ki nou kapav amenn enn lavi erez. Mintnan, ou bizin ena dan ou sa panse pou viv e pou fer sa lalimier ki dan ou la. Hein, nou pe tande bann kantik la, la, lor blessing. Paster inn koze lor la sa. Hein, Nonb 6 sa. Hein, beni nou fami, beni seki to lagras, Segner, protez nou. Hein, nou mintnan, nou bizin vini. Li pa zis sant li, hein, zis konn li. Me nou, dan nou panse, seki nou bizin, nou, inn ariv lemoman ki nou bizin fer bann dimoun kone. Parski si zot pa kone, zot pou al dan lanfer. E pou nou, an atandan, dan Tit 2, verse 13, dir nou, attendant la bienheureuse espérance et l'apparition de la gloire de notre grand Dieu et Sauveur Jésus-Christ. Ena enn latant. Ou bizin viv avek enn latant. Hein? Ki Zezi Kris pe retourne, li pe retourne, parski linn fini dir sa. Nou pa kone ki zour, nou pa kone ki ler, kouma Labib, kouma Zezi Kris mem dir, selman Leper ki konn sa. Alor, nou pa kone, nou pa pou fer bann sipozision, ni bann, nou pou anonse, non. Seki nou pa pe fer sa, mo pa'nn dir sa, mo pa'nn fer li, me ou bizin viv dan enn latant kontiniel. E mo krwar sa moman ki nou pe res dan lakaz la, mo pa kone pou konbien tan, me kan nou sorti, nou bizin, Satan bizin gagn per nou. Lamem li bizin per nou. Si nou pe kapav debaras tristes, nou pe kapav debaras langwas, linkietid, trouv nou bann kikenn ki pa vo lapenn, hein, be li bizin, sa bann zafer la bizin disparet de nou lavi, hein, parski Labib dir nou koumsa, dan 2 Corinthiens chapitre 5, le verset 15, Christ est mort afin que ceux qui vivent ne vivent plus pour eux-mêmes, mais pour celui qui pour eux est mort et a été ressuscité. Viv pou Zezi ki finn sov nou. Zezi pou dir, car, dans Jean 14, le verset 19, deuxième partie, dir, car je vis et vous vivrez aussi. Alor, ki nou pe viv? Ena enn san ki mo kontan sante, hein, je vis, Seigneur, parce que tu es ressuscité. Kifer mo priye? Parski Zezi Kris inn resisite. Nou sezi nou mirak, nou pran bann benefis de so soufrans, de so mertrisir, de so disan verse. Me nou bizin viv sa lavi glorifie, sa lavi de resisite la. Hein, Zezi pou dir, car je vis et vous vivrez aussi. Zezi Kris li vivan e nou osi nou viv. Amen. E mo pe terminn la, mo zot gagn sifizaman, hein, repas lor bann verse. Les Bondie koz avek zot. Les li. Si ou bizin pardone, pardone, pardone. Si ou pa pardone, ou pou et atase avek sa kikenn ki ou pa pardone. Alor, ou pa si bet ke sa pou ou atas ou e anmemtan ou pe perdi benediksion, ou pa gagn lexosman ou lapriyer. Non, detas ou, detas ou, pardone. Kinport ki profon blesir la ete, kinport ki fristrasion la, ki profonder li ete, ou pardonn sa bann kikenn la. E si ou mintnan, ou pe fer ou kamarad soufer, sa osi repanti, hein? Sa osi ena. Sa osi ena. Hein? Ena dimoun, li pran plezir fer so kamarad soufer. Ena dimoun, li fer li. Me ou, seki, ou sorti dan ou prop leta kot ou ete, e tir bann dimoun ki ou'nn amenn dan bann leta ki ou'nn amenn li, ki fode pa ki li ti koumsa, hein, alor seki viv ou lavi pou Zezi, an Zezi, e rapel zot, nou finn revetir Kris. Ena lonksion de Die dan nou lavi. Kouma sa verse ki mo'nn dir, li dir sa dan lot kontex, hein, kot ena lager, dan Proverb, li dir sa, li dir, faute de bois, le feu s'éteint. Alor, les nou pran li ladan, si ena lager, si ena bann inkonpreansion, si dan lakaz zot pa pe kapav siport zot lezin lezot, hein, seki pa alim dife la. Pa azout dibwa ladan. Non, pa azoute. Faute de bois, le feu s'éteint. Napa fer kiksoz pou alimant bann diskision venn. Non, kan pena koze, res trankil. Mem si ou ena de lasam, trwa lasam, kat lasam, si ou gete, rod enn lasam ladan. Al kasiet ou dan laprezans de Die. Hein? Me pa ouver labous pou dir bann parol nonsense, non. Hein? Ou pou atas oumem. E mintnan nou kapav pran li dan bon kote osi. Hein? Dir, faute de bois, le feu s'éteint. Me si nou mintnan, dan nou lavi spiritiel, nou azout lefe, nou azout lebwa, dife pa pou pran? Nou pa pou anflame pou Zezi? Hein? Nou pa pou trouv lefe di Sintespri manifeste dan nou prop lavi, anbraz nou lavi, detrir, pou nou lavi personel, detrir seki bizin detrir, hein? E les nou res anflame. Labib dir nou, si nou tied, nou frwa, Bondie pou vomi nou. Alor, azout dibwa. Azout ou lapriyer, azout ou louanz, azout ou konfesion, loue Lesegner an espri. Hein? Loue li, ador li, e les Die fer seki bizin fer dan zot lavi. Dan le nom de Jésus. Alelouya. Alelouya. Mo pou priye pou zot, sakenn li fer so lapriyer, hein, me mo pe priye an zeneral, hein, seki, afin ki ou sorti dan leta kot bizin sorti. Parski Die pa'nn apel nou pou viv dan sa bann leta la. Amen. Alelouya. Notre Dieu, notre Père, nou rann twa gras, nou dir twa mersi. Segner, mo'nn partaz to parol, Segner mon Die. Mo pena okenn kapasite pou fer set parol vinn vre dan lavi mo bann ser, mo bann frer ki pe ekoute. Parski pa zis bann ser ki trouv zot dan bann leta parey. Pa zis bann madam ki trouv zot dan bann leta. Ena bann misie osi trouv zot dan bann leta. Akoz samem, Segner mon Die, se to bann bienneme, Segner. To finn raset zot par to disan presie, Segner. To'nn donn zot valer, Segner mon Die. Alelouya. Mo loue twa, Segner mon Die, pou pou sak personn, Segner, ki'nn trouv bon pou ekout to parol se matin. Alelouya. Bann leker ki twa to pou koze, Segner Sintespri. To tousel ki konn koz dan bann leker. E to tousel kapav delivre, Segner. To tousel kapav transform bann lavi, o Die. To tousel kapav touse, Segner. E se matin, Segner, mo pran lotorite kont tou bann demon ki finn aport bann sediksion dan lavi mo bann ser, mo bann frer. Atraver lafason ki zot koze, atraver lafason ki zot pe viv, kot zot trouv zotmem, bann kestion ki zot finn poz a zotmem, bann konsiderasion negatif ki zot finn ena lor zot, kot zot trouv zot bann kikenn san valer, kot zot lavi napena sans, kot la zot trouv zot bann kikenn mizerab, delese, abandone, e mem bann madam ki zot mari finn abandonn zot, finn abandonn zot zanfan, bann zanfan ki finn et abandone. Segner mon Die, ena lasolision, ena repons, e sa repons la, se twa, Segner, se twa, Zezi, parski to pa'nn mor dan vid. Non, to disan pa'nn verse dan vid, Segner mon Die. To disan finn verse, Segner mon Die, afin ki to bann zanfan i et pirifie, Segner. Zot kapav viv, Segner, sa lavi ki twa to'nn amenn zot pou viv. O non de Zezi, mo pran lotorite kont tou bann lespri de sediksion. Mo pran lotorite lor tou bann lespri dinkietid, bann lespri ki'nn rann bann dimoun mizerab, fer zot fristre dan zot lavi, bann kikenn mem ki pe rod lamor. Mo lie sa lespri lamor, lespri swisid, bann lespri maladi ki aport dekourazman dan bann lam. O non de Zezi Kris de Nazaret, gran Sintespri, twa ki konn tou, azir, Segner, manifeste twa, Segner, revel tomem kouma zame to'nn fer, Segner mon Die. Ki sa bann personn la dan plas kot zot ete, Segner, zot kapav santi to prezans, Segner mon Die. Parski to prezans li reel, to prezans li la, Segner. To prezans li la pou gerir, pou delivre, pou sove, Segner mon Die. Afin ki to bann bieneme, Segner, kapav viv, wi, sa lavi ki to'nn apel zot pou viv, o Die, alelouya. Kot lalwa de lespri de vi an Zezi Kris kapav opere dan zot lavi, dan zot fwaye, dan zot travay, Segner. Mo priye twa, Segner, pou seki'nn perdi zot travay, Segner. Seki pa pe kone, Segner, kouma zot pou reaziste zot lavi. Me twa, to kone, Segner mon Die. To'nn fini prepar semin, Segner. Laport to'nn fini ouver, Segner mon Die, glwar a twa. To parol dir nou, bann lion dan lafore, bann lionso dan lafore, zot kapav mank nouritir. Me to bann zanfan, Segner mon Die, seki pe met konfians dan twa, Segner mon Die, zot napa pou mank d'okin bien. Alelouya. Mo loue twa, Segner. Nou for, Segner. Nou for parski laparol de Die i abit odedan de nou. Nou for, Segner mon Die, parski nou ena to Lespri dan nou, Segner. To parol inn dir, seli ki et an nou, li pli gran, li pli for ke seli ki dan lemond. E nou kapav fer tou par Kris ki fortifie nou. Alelouya. Rann nou bann ser, nou bann frer konsian de to prezans, o Die, dan le nom de Zezi Kris de Nazaret. Mersi, Segner. Alelouya. Alelouya.